Pero mientras ku na Aruba ainda no tin ningun kaso di Zika, na Kòrsou sí a raportá e promé kaso konfirmá di e enfermedat. Esei riba su mes ta trese su retonan i ta oumentá e trabounan di prevenshon pa evitá un epidemia. Kiko mas esei ke men? Dus ku e virus ta sirkulando kaba den sangura ku tini na Kòrsou na e momentu aki. Pa Aruba te ainda, manera ku dòkter bisa kaba, nos no tin kasonan di Zika konfirmá. Sí nos a haña desde desèmber pa awor kinanan un kantidat di kaso sospechoso. Tur esakinan a wòrdu mandá e muestranan ku tini komo ta bisa e diagnóstiko klíniko ku ta parse riba Zika a wòrdu getèst riba dengue, chikungunya i nan a wòrdu mandá pa Zika na Hulanda. I te ainda nos no tin konfirmashon. E tresnan sí ku nos a haya risibí uitslag di dje òf resultado di dje ta bin negativo. Dus nos ta en espera di un resultado di Hulanda pronto. Loke mi kier a enfatisá ta ku World Health Organization, WHO, ayer a duna un konferensia mundial dunando informashon ku pronto, den tiki tempu, tres pa kuatro miyon di hende lo keda infektá ku Zika. Mi ta kere esei ta algu korekto, pero mi ta kere nos no mester alarmá nos mes asina tantu den e sentido ku Zika ta un malesa manera kompará ku un dengue asina fatal ku bo por haya hemoragia òf kosnan asina. Zika ta un malesa hopi leve. E manera ku nos por prevení pa haya Zika eigentlik tambe ta hopi fásil. Dus bo tin ku zòrg bo no tin e sangura na bo kas. E otro parti ta si ku nos tin alerta haltu riba dje ta pa parti di señoranan na estado. Esei si ta un parti ku te ainda e asosiashon òf e relashon entre e vírùs i mikrosefalia no ta vast ainda, dus no ta sigur. Investigashonnan ta andando. Siendo un isla ku ta atraé mas di un miyon turista pa aña, e chèns pa importá Zika ta masha fásil. P'esei, mester hasi tur esfuerso aki na kas pa evitá di tur tipo di kriadero di sangura ku por yuda den e proseso pa multipliká e kasonan ora nos raportá kaso di Zika riba nos isla.